Ҫулталӑкне кашни ҫын пуҫне 8 литр эрех-сӑра сутӑнсан ку общество арканнине пӗлтерет. 1997 ҫулта Раҫҫейре ку кӑтарту 18 литрпа танлашнӑ. Лару-тӑрӑва витӗм кӳрес шутпа патшалӑх эрех-сӑра сутакассине хӑй йӗркелесе пыма пуҫланӑ. Анчах хуласемпе ялсемшӗн тепӗр инкек. Ӗҫкӗҫсем эрех-спирт хутӑшӗпе улӑштараҫҫӗ. Аптека сечӗсем, Сывлӑх сыхлав министерстви тата хӗрарӑмсен канашӗ нумаях пулмасть фанфуриксем сутма чарасси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗ. Вӑл мӗнле пурнӑҫланнине хула депутачӗсем вара тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура ҫак килӗшӳ мӗнле пурнӑҫланнипе Михаил Игнатьев та кӑсӑкланнӑччӗ. Аптекӑсем кашни кун тенӗ пекех уҫӑлаҫҫӗ. Шел, пурне те сӑнаса ӗлкӗрме те ҫук, хурав ҫавнашкал пулнӑччӗ. Депутатсем кун йышши тӗрӗслеве халиччен те пӗрре мар тухнӑ. Малтанах кӗрсе тухнӑ аптекӑсенче пӑрӑҫлӑ катӑркаслӑ тата ытти ҫырла хушнӑ спирт шӗвекӗсем сутни тӗл пулмарӗ. Асепталин ҫук, пулмасть те тесе ҫырнӑ хутсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Аптека ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек япаласем сутманни тасалӑхпа йӗркелӗхе тытса пама май парать. Ҫапах та аптекӑра ӗҫлекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх кӗрсе ыйтакансем те пур. Тепӗр аптека ҫумӗнче вара мухмӑр-сухмӑрпа аптӑракансем пухӑннӑ. Ку асепталин сутнине пӗлтерет. Аптека ӗҫченӗсем витринӑсене кун пек шӗвексене лартмаҫҫӗ, вӑрттӑн сӗтел айӗнчен илсе параҫҫӗ. Саккун тӗлӗшӗнчен улшӑнусем кӗртменни усси сахалрах. Паянхи куна сутакансем те, туянакансем те пур. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Клементьева пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗрӗслев ӗҫӗсем татах та пулӗҫ. Вӑл кашни аптекӑнах ҫитӗ. Татьяна Баранова, Евгений Анисимов, Республика.